Kaijakmani taldokni bisingono buphani nogono kotok sorjak lolalai mang khachijak mankha khoroksa hamjwkni. Thwinaini mung Sutpa Das. Bini thwimano tei bwsaino sungjagwi tongo. Salka thanani bwrwi naimwthang naikolnairok mang kwthwino tikhlai amjokmungni bagwi rohorkha. A patimung patikha Jogohori amchaio. Taldok swkang Nitish ni logi Sutpani kailai panda wngmani. Nitish ni kok Sutpani omthaio jwngjal tongma bai kok sawi manya. Aboni bagwi buphani nogono tongo. A salo samung tangna bagwi phataro thangmani, nogo Sutapa saichung tongmani, nokni noksaro lolalai nugwi naimwthang naikolnairokno koktwma rohorjago. Patima thaio salka thanani naimwthang naikolnairok phaikha, phiyaba Sutpa tangwi thwikha, omono mungsa kok sukrubwi sawi maliya. Patimungno ruksawi salka bwrwi thanani naimwthang naikolnai case yago nawi amjokmung chengwi rikha. Achomsa kaijakmani taldokni bisingo tangwi Sutpa sak sakno bwtharkha, tamo koktwma huijak tong lukurokni swngmung orono tabuk. বাবা ফোন করছে। কইতেছে, আইতা সিরিয়াস অবস্থা। তো ওরা আইসি, আইয়া দেখলাম। কতদিন আগে বিয়ে হয়েছিল আপনার? 6-7 মাস। আপনি এখানে থাকতেন এই বাড়িতে? এখানে থাকতাম, বাড়িতে থাকতাম। লাস্ট কবে গেছেন এই বাড়ি থেকে? পূজার আগে। হ্যাঁ? পূজার আগে। আপনার সাথে কোনো ঝামেলা হয়েছিল এই বাড়িতে? না। বাপের বাড়িতে থাকার কারণটা কি? হ্যাঁ? বাপের বাড়িতে থাকার কারণ কি? আপনার বাড়িতে থাকার কথা, মানে এখানে থাকার কারণটা কি? এরা থাকার মায়া প্রবলেম দেখে এলাকা তারা কইছিল কেন দেখাশোনা করবো কাটা, বুঝো না? মা বাবা আছে এলাকা তারা দেখবো, বুঝো না? এলাকা প্রবলেম। কিসের প্রবলেম? এই তো বলতো তোমার নার্ভের প্রবলেম আছে, তারপরে কথা কইতে পারবো না, বুঝো না? বোবা আছে। কতদিন ধরে থাকতে গেলেন বাপের বাড়ি? না, বউ তো এনই থাকতো, এনই থাকে বউ। বিয়ের পর থেকেই? হ্যাঁ, এন দুইবার গেছিল, দুইবার না তিনবার গেছিল খালি। দুই দিন আসলো, একদিন দুই দিন আসলো। আত্মহত্যার কারণ কিছু জানেন কিছু? কি কারণে আত্মহত্যা করছে? কি মনে হয় আপনার? কি নাম আপনার ওয়াইফের? সুতপা দাস। আর আপনার নাম? আমার নাম নিতেশ রায়। বাড়ি কোনখানে আপনার? বাবুল চুমনি। সামাজিক বৈজ্ঞানিক তো? হ্যাঁ, সামাজিক বৈজ্ঞানিক।